Ya Nyamira ase ensemo ya borabu nigo bachakire obotuki igoro y'egekore kia ekemo ki'amakweri ase gotebekana buna omosacha oyomo ase erieta Ezekieli Omenge akageire komoita omorugi oye na magega yaye konywa eriogo. Nyagosira Jacqueline Omenge nigo egotebekana aitetwe ase okobutoranwa bobe omose omobere oye bono otoka chingaki abana barwa esukuru Gocha ase omotumoko na koumerana namakweri a ng'ina kare nyomba. Ekero bagokura, bagoteba chaki tokonye, mama ninchu, twaminyoka na omwana one orenge okorokwa ogara, twaminyoka twaika inche naminyoka rioka, naenda mpaka aria ase aa aakire, naenda nabisera amaene nanyora iga akwete, naansa gokura, ngokura gochia ime ya obocherani chigotokonya abanto bacha. Omonwa ogoeta rogoro oita ogenda ng'umbu. Ase igo, nacha nacha koboria gocha rogoro naende ngikere iga, nacha koigwa buna nomo naga iga bwa omogaka mangone. Nakwo ogoika iga iga rende twacha konyora rende na nyarebe ma omo omorugi one nabo ase ase asiretie obogima akire, are nse enyomba, na oria nabo are iga aria ase ase mwa ase mwarora egento gekere rituko nyuma aria buna egesumu, nere noo arambereretie rende asogetie amasombogokwa, okorora kworokia buna na eriogo anywete. Eke na egento egekong'u sana aseee ase borabu yaito iga totana korora egento buna egisa buna eke, eke mbobe mono kebwenerete ge gekogikeriwa mono, mono naende zaidi. Egekogera bono omonto okorire buna aya, nabwenerete tabwenereti oko toka nonye na enka eye, nachie gokwera ase agokwera tabwenereti okoiranigwa iga. Totindeke omo omong'ina oyo bweka iga iga, ere atindekwe ase akoirwa ase akoirwa airwe gochia, onye ogokwa in case. Obo na obororo obonene sana, obo na obororo obonene sana totana korora ebi egesa buna eke, onye mwasinyanire na omo na omong'ina, aite omo omoseri ose omokore ki? Omo ong'anye omotigere omotigere nka. Igo teri buya goita omong'ina, bono echi ne chimuma chinkong'u sana bono abana aba barorire obororo, chimuma chinkong'u sana sana. Inki orate ase abana omogaka oyo na omong'ina oyo nabwo okabamenyete aiga gose bamenyete na omwana onde? Ase omong'ina oyo konya bamenyete na omogaka oyo, boka, mwana onde temana na esukuru bare, eh abana na esukuru bare, ndero babunga bacha koumera amang'ana buna aya, asante.